preocupes. ¿Qué? ¿Me vas a dejar aquí? No, no lo creo. Yo voy contigo. Lo siento, no es una opción. Escucha, ciega soy más eficiente que muchos jinetes que seguiré sin nombrar y que ven perfectamente. ¿Nos está viendo? No puede ver, por lo tanto realmente no ve. Así que no. Astrid, no hay forma de que vueles en tu condición, así que lo siento. Como líder, di mi última palabra. Recuérdame no dar mi última palabra de nuevo. Aún puedo oírte, Hippo, pero de acuerdo. ¡Wow, wow, wow! Ok, tienes que sujetarte con fuerza. Ay, lo siento. No te disculpes. Lo cierto es que me alegra que estés aquí. Stormfly! Stormfly, come here, girl! Stormfly! Okay, I'm thinking that as jittery as the dragons were, they probably wanted to get as far away from the storm as possible. So if we take this stream down towards the beach... No, I know my dragon, Hiccup. She's more worried about me than she is about herself, which means she would be trying to find her way back to the edge upstream. Astrid! Oh! Are you okay? I'm fine. We should probably get going. Yeah, that's exactly what I was gonna get going. Ok, vamos a montarlos y regresar a la orilla antes de que esa cosa regrese. No, Astrid, ese es Chimuelo. ¿No quieres ir en tormenta? Creo que dejó en claro que no quiere que la monte. Astrid, te estaba protegiendo. No te quería en esa pelea. Es muy lindo si lo piensas. Ay, me cuesta mucho trabajo encontrar algo lindo en todo esto. Escucha, obviamente ni siquiera puedo imaginar lo que esto debe ser para ti. Eres Astrid, eres fuerte, eres invencible. Ya no más. ¿Qué tal si así acaba, Hippo? ¿Qué tal si el resto de mi vida es así? ¿Qué pasará? Lidiaremos con eso. El que no veas no te hace inservible. Es exactamente como me siento. Astrid, tú y yo hemos pasado de todo juntos. ¿No crees que podamos manejarlo? Astrid, me tienes a mí, sin importar nada. ¿Ok? Lo que sea que signifique, lo que tú quieras que signifique. Estoy contigo. Siempre será Hippo y Astrid. Siempre. ¿Oíste eso? Yo no oí nada. Ahí está de nuevo. ¡Detrás de ti! Este chico tiene que irse, ahora. You sure you're feeling okay? I'm fine, Hiccup. You can stop worrying about me now. Oh, I never stop worrying about you. That's just the way it is. Yeah. I guess that goes for me, too. Hey, Can I ask you something? yeah, sure. Back in the forest when we were, well, you know, Yeah. were you about to... Oh, so you felt that, huh? Well, maybe I got away with it. Well, why didn't you? Oh. Well, it wasn't perfect. And I always thought that if it ever happened, and yes, I've thought about it a lot. It had to be just perfect. Well, this seems pretty perfect to me. Yeah. I guess it does.